Lere Anan Timur apela ba veteranu sira atu investe no luta ba oan sira-nia futuru. Sesta ne'e, Jenerál reformadu Lere Anan Timur hala'o diálogu ho veteranu sira husi Grupu Rezisténsia Frente Klandestina, Kaixa Postál Los Kabubu, iha suku Manleuana, Postu Administrativu Dom Aleixo, Munisípiu Dili. Iha sorumutu ne'e Lere Anan Timur hateten, veteranu no inan-aman sira presiza investe ba oan sira-nia futuru, tanba oan sira mak sei sai jerasaun kontinuadór ba nasaun ne'e iha futuru. La'ós hanesan uluk ita, katuas ida tuur iha ne'e, labarik sira tuir estrada, sira ne'ebá ne'e, bondia ou botarde avó ou tiu, mai re'i liman, agora la iha. Agora sira ne'ebá hakfuik, sei kotuk, dala ruma tolok tan mós iha. Ida-ne'e mak akontese. Entaun ita kiak iha ne'e. Dala ruma iha uma laran, oan sira la fiar, la rona nia inan-aman. Iha eskola la rona ninia profesór. Tanba saida? Ita la muda sira-nia mentalidade ho sira-nia karakter. Mensajen ida-ne'e ita fó ba ita-nia oan, bei-oan sira. Responsabilidade ba sira. Agora ne'e ita dehan katak tempu modernu. Tempu ida modernizasaun. Tempu ida dijitalizasaun. La'ós hanesan uluk ita-nia tempu. Ita-nia tempu ema ko'alia Tetun mós dehan matenek ona. Ita-nia tempu ema ko'alia uitoan portugés, ko'alia malae dehan oi, ema ne'e matenek. Mas afinál bikte, nia matenek tanba ko'alia, hatene lia Tetun musan ida, ou portugés musan ida, nia matenek. Agora ne'e la iha. Ne'e mak oan sira, hanesan ohin ha'u dehan repete, labele moe. Ha'u tanba ha'u-nia inan-aman kiak. Orgullu. Ha'u-nia aman inan bele kiak, mas ha'u mai tuur iha kadeira, hanesan imi riku sira-nia oin ita hanesan de'it. Dala ruma ha'u-nia inan-aman kiak, mas ha'u matenek liu, imi be riku ninia oan mós iha. Porque matenek ne'e ita la sosa. Intelijénsia ita la sosa. Ema ida-idak ninia destinu, ema ida-idak ninia esforsu. Ohin loron iha tentasaun barak la halimar. Ida arte marsiais. Imi ida tama iha arte marsiais, imi-nia futuru la iha ona. Imi loron kalan mak bá tuku malu, bá sunu ema nia uma, imi-nia inan-aman mós imi la respeita ona. Ne'e iha. Imi atu tane imi-nia aman nu'udar veteranu, nu'udar fundadór nasaun ida-ne'e, imi tenke eskola. Sira-nia futuru iha imi-nia liman, tanba imi mak sira-nia futuru. Se não la iha, aban-bainrua, ema ne'ebé ke uluk harii nasaun ida-ne'e, sira maka mai hamriik fali ita-nia fatin, dehan katak ha'u maka harii nasaun ida-ne'e, mas afinál nia maka uluk hakoi nasaun ida-ne'e. Ne'e maka oan sira tenke esforsu. Komisaun organizadór Grupu Rezisténsia Frente Klandestina Kaixa Postál Los Kabubu, Jorge Pereira hateten, iha era ne'e veteranu no líder sira presiza motiva nafatin foin-sa'e sira hodi kria ambiente ne'ebé amigavel iha sosiedade. Ha'u momentu ida-ne'e, iha faze ida agora, iha faze de dezenvolvimentu. Ita hotu iha suku Manleuana, ya, no komunidade tomak, hakarak nafatin, ya, rona ita-boot ninia liafuan, ita-boot nia mensajen, atu nune'e bele reforsa no husik hela mensajen furak mai ami, atu nune'e ami bele tau iha ami-nia konsiénsia, para nune'e ami bele haree mós ba iha futuru oin mai. Durante tempu okupasaun Indonézia, Grupu Rezisténsia Frente Klandestina Kaixa Postál Los Kabubu mós kontribui ona ba Timor-Leste nia independénsia. Lamberto da Silva, GMN.